Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami, sapunapi gatrané? Dumugi sareng sami prasida kaican karahayuan tur maning karahajengan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, mawali malih sareng titiang Anak Agung Gedé Wiraputra ring channel YouTube Anak Agung Gedé Wiraputra. Nah, sadurung nglanturang ring video ring rahinané sané mangkin, élingang nggih, like, komen, tur maning subscribe channel puniki mangdané prasida ngaturang konten-konten sané becik majeng ring Ida Dané sareng sami. Nah, ring rahina sané dahating becik kari mangkin, titiang pacang ngaturang pepaosan utawi ngwedar materi nganinin indik pasang aksara Bali. Inggih Ida Dané sareng sami, sadurung titiang nglanturang materi puniki, kapertama titiang pacang ngaturang piuning dumun nggih. Nah, ring video titiang ring rahinané sané mangkin, titiang pacang maosang nganggén kalih bahasa, inggih punika bahasa Bali tur maning bahasa Indonesia. Nah, napi mawinan kénten, mangdané Ida Dané sareng sami puniki nggih ring pekebon, ring umah, ring jero, ring puri, ring griya soang-soang prasida dangan ngwéntenang pangresep ring sajeroning materi titiangé nggih. Nah, sané mangkin ngiring baosang sané kapertama nganinin indik pasang aksara Bali, inggih punika satmia pasang aksara Bali. Nah, mari kita bahas mengenai topik kita, yaitu pasang aksara Bali. Yang pertama yaitu pengertian pasang aksara Bali. Pasang aksara Bali nénten ja wénten sios wantah tata cara nyuratang aksara Bali antuk becik tur maning patut. Nah, secara sederhana, pasang aksara Bali tersebut adalah tata cara menulis aksara Bali yang baik dan benar. Nah, ring sajeroning video puniki titiang pacang ngwedar tetiga pasang aksara Bali, inggih punika wénten pasang aksara kruna matengenan, wénten pasang aksara tengenan majalan, tur maning pasang aksara ardasuara. Nah, ring video atau di dalam video ini saya akan mengungkapkan tiga materi atau submateri, yaitu ada pasang aksara kruna matengenan atau kata matengenan, ada pasang aksara tengenan majalan, dan ada pasang aksara yang bernama pasang aksara ardasuara. Nah, sané kapertama inggih punika pasang aksara kruna matengenan. Nah, tengenan nénten ja wénten sios wantah kruna-kruna tur maning aksara Bali sané sampun nénten madaging huruf vokal utawi nénten madaging aksara suara. Nah, tengenan itu tiada lain adalah aksara Bali yang sudah dihilangkan huruf vokalnya, khususnya huruf A. Duaning ring basa Bali utawi aksara Bali punika sampun langsung madaging huruf A. Contoh, wénten aksara ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, miwah sané tiosan. Nah, yéning sané kabaos aksara matengenan, makasami aksara punika hilang huruf A-nyané nggih. Dadosnyané ac, er, ek, es, eng, miwah sané tiosan. Nah, dalam bahasa Bali umumnya satu aksara sudah memiliki huruf vokal tersendiri seperti aksara ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, dan lain sebagainya. Nah, jadi yang disebut dengan aksara nengen adalah aksara yang sudah hilang huruf vokalnya, yaitu a, sehingga menjadi ak, ac, ar, as, dan lain sebagainya. Nah, ring sajeroning pasang aksara kruna matengenan puniki, kadadosannyané pasang aksara kruna matengenan inggih punika tata cara nyuratang kruna matengenan sané becik tur maning patut. Nah, dari pengertian tengenan tersebut dapat disimpulkan bahwa pasang aksara kruna matengenan adalah tata cara nyurat atau menulis aksara Bali, kruna matengenan atau kata-kata yang berisi huruf mati dengan baik dan benar. Nah, nganinin indik pasang aksara kruna matengenan, nénten ja pacang lempas saking pangangge tengenan. Pangangge tengenan puniki nénten wénten sios, inggih punika pertama wénten cecek, inggih punika pangangge tengenan eng. Terus sané kaping kalih wénten bisah, pangangge tengenan eh. Sané kaping tiga wénten surang, pangangge tengenan er, tur maning sané kaping untat wénten adeg-adeg, inggih inggih punika ngamademan makasami aksara suara tiosan ring eng, eh miwah er. Nah, berbicara mengenai pasang aksara kruna matengenan ini tidak akan bisa lepas dengan yang disebut dengan pangangge tengenan atau sandangan tengenan atau sandangan huruf mati. Sandangan huruf mati itu tiada lain adalah pertama ada cecek yang mewakili sandangan huruf mati eng. Yang kedua, ada yang disebut dengan bisah yang mewakili huruf mati eh. Yang ketiga, ada yang disebut dengan surang yang mewakili huruf mati er. Dan yang keempat, ada disebut dengan adeg-adeg yang berfungsi untuk menghilangkan huruf vokal aksara-aksara Bali selain eng, eh, dan er. Nah, Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang, sumangdane Ida Dane sareng sami sayan tinas ring sajeroning pangangge tengenan puniki, sane mangkin titiang pacang ngaturang gambar sapunapi kemanten aksara-aksara sane kabaos pangangge tengenan. Nah, kawan-kawan semuanya, agar kita semua paham mengenai bentuk-bentuk dari pangangge atau sandangan tengenan itu, saya akan memberikan gambar atau menampilkan gambar yang mana saja yang disebut dengan aksara tengenan atau sandangan aksara yang disebut aksara mati. Inggih Ida Dane sareng sami, sane mangkin ngiring baosang sane kapertama. Tengenan sane kapertama utawi pasang aksara tengenan sane kapertama inggih punika tengenan eng. Nah, kawan-kawan semua, mari kita bahas yang pertama atau aturan pasang aksara tengenan yang pertama, yaitu tengenan eng. Inggih, tengenan eng utawi cecek puniki madue sahananing pasang utawi sahananing uger-uger. Inggih punika sane kapertama, tengenan eng sane wenten ring kecap kruna lingga sane pinih untat mauah dados cecek. Nah, jadi tengenan eng atau huruf mati eng memiliki beberapa aturan. Aturan yang pertama yaitu tengenan eng atau huruf mati eng yang berada di suku kata terakhir dari suatu kata dasar akan ditulis dalam aksara Bali berubah menjadi cecek. Nah, sumangdane Ida Dane prasida sayan ngresep, sane mangkin titiang pacang ngaturang gambar kawigunan utawi sapunapi tata cara nyuratang, napi wastane pangangge tengenan eng puniki dados cecek ring ungkuring kecap kruna lingga. Nah, sekarang agar teman-teman dan kawan-kawan semuanya dapat mengerti dengan baik, saya akan memberikan gambar bagaimana cara menulis tengenan eng di akhir suku kata aksara atau suku kata dari suatu kata dasar dengan baik dan benar. Silakan dilihat gambarnya. Inggih Ida Dane sareng sami, salanturnyane wenten uger-uger tengenan eng sane kaping kalih, inggih punika saluiring kruna lingga kalih kecap sane wianjananyane pateh tur maning makakalih polih tengenan eng, makakalih tengenan eng inucap kasurat antuk cecek yadiastun sampun kaanuswarayang utawi sampun polih seselan el utawi er. Nah, kawan-kawan semua, aturan dari penulisan huruf mati atau tengenan eng yang kedua adalah apabila terdapat suatu kata dasar yang terdiri dari dua suku kata dan kedua suku katanya tersebut berisi huruf mati eng atau tengenan eng, nah, maka dalam penulisan aksara Balinya kedua tengenan eng itu diganti dengan cecek. Meskipun sudah mendapatkan anuswara atau sudah mendapatkan nasal atau sudah mendapatkan sisipan berupa el dan er. Nah, sumangdane prasida tinas, raris cingak gambar ring sor puniki. Nah, agar senantiasa jelas pengertiannya, Silakan dilihat gambar yang akan ditayangkan berikut ini. Inggih, uger-uger tengenan eng sané kaping tiga inggih punika tengenan eng ring pangawit kruna lingga sané kecapnyané mabinayan kantun manggeh pinaka tengenan eng, nénten kauwah dados kecap. Nah, jadi tengenan eng yang berada pada awal kata dasar yang suku katanya berbeda antara suku kata pertama dan kedua, dia tidak diganti dengan cecek, tetapi masih tetap pada aksara atau ditulis dengan aksara eng biasa. Nah, samangdané prasida tinas Ida Dané sareng sami, raris cingak gambar sané pacang aturang titiang. Nah, agar pemahaman kita lebih jelas, mari kita lihat gambar yang ada di bawah ini. Inggih. Uger-uger tengenan eng sané kaping pat inggih punika tengenan eng wénten ring pangawit kruna lingga kauwah dados cecek anggén ngicalang tumpuk tiga. Nah, ring aksara Bali punika nénten dados aksara punika kantos matumpuk tiga. Nah, nika sané mawinan tengenan eng marupa cecek puniki kaanggén ngicalang tumpuk tiga. Nah, aturan tengenan eng yang keempat itu tengenan eng yang berada di depan atau pada suku kata pertama suatu kata dasar berubah menjadi cecek untuk menghilangkan atau menghindari adanya tumpuk tiga aksara. Jadi dalam bahasa Bali atau dalam penulisan aksara Bali tidak boleh suatu kata itu ditulis dengan aksara Bali yang bertumpuk tiga. Sehingga untuk menghilangkan itu, tengenan eng atau huruf mati eng yang ada di awal suku kata itu diubah menjadi cecek. Nah, raris sané mangkin cingak gambar puniki. Nah, jadi agar lebih jelas silakan dilihat gambar ini. Inggih Ida Dané sareng sami, uger-uger tengenan eng sané kaping untat inggih punika, yéning wénten wastan genah sané kasengguh mawit saking kalih kruna. Nah, sané silih sinunggil utawi makakalihnyane nganggén tengenan eng. Nah, tengenan eng inucap kasurat manut ring uger-uger suang-suang kruna. Kénten nggih. Nah, apabila terdapat suatu kata atau nama wilayah yang dicurigai atau yang berasal dari dua kata, dan kedua kata maupun salah satu katanya memiliki hubungan dengan tengenan eng atau ada tengenan engnya, maka penulisan tengenan eng disesuaikan dengan aturan masing-masing kata. Nah, semangdene prasida tinas, ngiring piarsayang gambar ini. Nah, agar teman-teman semua paham, mari kita lihat gambar ini. Inggih semeton sami, risampune sampun puput maosang nganinin indik tengenan eng, ngiring sane mangkin lanturang ring tengenan er. Nah, baik teman-teman sekalian, karena aturan-aturan dari tengenan eng sudah selesai, mari kita lanjutkan menuju ke tengenan er atau huruf mati er. Nah, Ida Dane sareng sami, uger-uger tengenan er puniki inggih punika saluiring aksara-aksara utawi saluiring kruna-kruna sane nganggen tengenan er, saluiring kruna lingga sane nganggen tengenan er, makasami tengenan er punika mauwah dados surang. Nah, jadi tengenan er ini memiliki aturan yang lebih sederhana dari tengenan eng, yaitu seluruh kata dasar yang berisi tengenan er atau huruf mati er, semuanya diubah menjadi surang. Baik itu huruf matinya ada di depan maupun huruf mati er-nya ada di belakang. Nah, semangdene Ida Dane prasida tinas ring sajeroning tengenan er puniki, ngiring cingak gambar. gambar sané pacang aturang titiang. Nah, agar teman-teman semua paham, mari kita lihat gambar ini. Inggih ida dané sareng sami, risampuné puput maosang indik tengenan er utawi surang, ngiring sané mangkin lanturang nuju tengenan eh utawi bisah, nggih. Nah, teman-teman semua, karena kita sudah selesai membahas tengenan er, karena cuma satu aturan saja, mari kita lanjutkan mengenai pembahasan kita menuju ke tengenan eh atau bisah. Uger-uger tengenan eh sané kapertama inggih punika tengenan eh ring panguntat kruna lingga utawi panguntating kruna kasurat nganggén bisah. Nah, aturan tengenan eh yang pertama yaitu tengenan eh yang berada di akhir suku kata dari suatu kata dasar atau di akhir suku kata dari suatu kata ditulis dengan bisah. Mangdané ida dané prasida tunas, ngiring cingak gambar puniki. Nah, agar teman-teman dapat jelas memahaminya, mari kita lihat gambar ini. Inggih, uger-uger tengenan eh sané kaping kalih inggih punika, yéning wénten kruna lingga kalih kecap, wianjananyané pateh utawi kecapnyané pateh, turmaning maka kalih kecap inucap nganggén tengenan eh. Nah, tengenan eh puniki kasurat nganggén bisah. Maka kalihnyané yadiastun sampun polih anuswara. Nah, aturan tengenan eh yang kedua adalah apabila terdapat suatu suku kata atau suatu kata yang terdiri dari dua suku kata, kedua suku katanya itu sama dan keduanya memakai tengenan eh, maka tengenan eh-nya ditulis dengan bisah keduanya atau di kedua suku kata tersebut. Meskipun kedua suku kata tersebut atau suatu kata tersebut sudah mendapatkan nasal. Nah, ida dané sareng sami, mangdané prasida tunas ring pangwedar inucap, ngiring sareng-sareng cingak gambar puniki. Nah, teman-teman semuanya, agar pemahaman kita lebih jelas, mari kita lihat gambar ini. Inggih, uger-uger tengenan eh sané kaping tiga inggih punika tengenan eh sané wénten ring pangawit kruna lingga sané kecapnyané kekalih. Nah, punika kasurat kantun manggeh aksara ha, boya ja kagentos antuk bisah. Nah, jadi apabila terdapat tengenan eh pada suatu kata dasar yang terdiri dari dua suku kata, sedangkan tengenan eh-nya itu ada di suku kata pertama, maka tengenan eh itu ditulis dengan aksara ha biasa, bukan diganti dengan bisah. Inggih ida dané sareng sami, mangdané prasida tunas ring sajeroning pangwedar inucap, ngiring cingak gambar puniki. Nah, baik, agar senantiasa dapat mengerti, mari kita lihat gambar berikut ini. Inggih ida dané sareng sami, uger-uger tengenan eh sané kaping untat inggih punika, yéning wénten wastan genah sané kasengguh mawit saking kalih kruna, turmaning kalih kruna punika madaging tengenan eh utawi silih sinunggilnyané manten madaging tengenan eh. Nah, kadadosannyané tengenan eh punika kasurat manut ring uger-uger suang-suang kruna. Nah, baik. Aturan dari tengenan eh yang terakhir adalah apabila terdapat nama tempat yang dicurigai berasal dari dua kata, dan di kedua kata tersebut atau di salah satu kata tersebut terdapat tengenan eh-nya, maka tengenan eh ditulis berdasarkan aturan per kata atau aturan masing-masing kata yang membentuk nama wilayah tersebut. Nah, ngiring sané mangkin piarsayang gambar sané pacang aturang titiang. Nah, baik, untuk lebih mengerti, mari kita lihat gambar berikut ini. Ida dané sareng sami, risampuné sampun puput maosang ngeninin indik tengenan ah, ngiring sané mangkin lanturang bebaosan druéné, inggih punika maosang ngeninin indik tengenan sané kaping untat, inggih punika adeg-adeg. Nah, baik, teman-teman sekalian, karena kita sudah selesai membahas yang dinamakan tengenan ah, maka mari kita lanjutkan pembahasan mengenai tengenan yang paling terakhir, yaitu yang dinamakan adeg-adeg. Nah, sané kapertama, uger-uger adeg-adeg sané kapertama inggih punika adeg-adeg kasurat ring ungkuring kruna lingga utawi ungkuring kruna. Nah, aturan adeg-adeg yang pertama adalah adeg-adeg tersebut ditulis di bagian belakang atau di suku kata dari suatu kata yang paling belakang. Nah, Ida dané sareng sami, sumangdané prasida tinas ring pangwedar incap, ngiring sareng-sareng cingakin gambar puniki. Nah, baik teman-teman, agar senantiasa mengerti, mari kita lihat contohnya di gambar ini. Adeg-adeg juga wajib ditulis sebelum tanda koma maupun sebelum tanda titik dengan catatan kalimat tersebut diakhiri oleh huruf mati. Inggih, uger-uger nyurat adeg-adeg sané kaping kalih inggih punika adeg-adeg inucap wantah kasurat ring tengahing kruna anggén ngicalang tumpuk tiga utawi anggén ngicalang aksara Bali sané matumpuk tiga. Nah, aturan dari adeg-adeg atau penulisan adeg-adeg yang kedua adalah adeg-adeg hanya boleh ditulis di tengah-tengah kata hanya untuk menghindari tumpukan tiga aksara Bali sekaligus. Jadi, selain untuk menghindari aksara Bali yang bertumpuk tiga, adeg-adeg tidak boleh ditulis di tengah-tengah kata. Inggih Ida dané sareng sami, sumangdané prasida tinas, ngiring cingakin gambar puniki. Nah, baik teman-teman, agar senantiasa lebih jelas, mari kita lihat gambar ini. Inggih. Uger-uger nyuratan adeg-adeg sané kaping tiga inggih punika adeg-adeg inucap prasida kasurat ring tengahing lengkara anggén nyihnayang wénten pasang aksara. Nah, jadi aturan adeg-adeg yang ketiga adalah adeg-adeg boleh ditulis di tengah-tengah kalimat, asalkan dengan syarat bahwa penulisan adeg-adeg di tengah kalimat tersebut mencirikan suatu pasang aksara atau suatu penulisan aksara yang khusus. Nah, sumangdané Ida dané prasida tinas, ngiring cingakin gambar puniki. Nah, baik, agar teman-teman dapat memahami dengan baik, mari kita lihat gambar ini. Adeg-adeg dipasang pada tulisan watek karena pada tulisan ksatria memiliki aturan khusus, yaitu adanya gempelan sesapa. Uger-uger nyuratang adeg-adeg sané pinih untat utawi pinih ungkur inggih punika adeg-adeg inucap prasida kasurat ring tengahing lengkara, sumangdané sang sané ngwacén nénten iwang ring sajeroning nangkep utawi nelebin teges sané kaaturang olih lengkara inucap. Nah, penulisan adeg-adeg boleh ditulis di tengah-tengah kalimat yang bertujuan agar yang membaca kalimat tersebut tidak salah menangkap arti atau tidak salah menafsirkan arti dari kalimat tersebut. Karena kadang-kadang dalam bahasa Bali terdapat suatu kalimat yang terkadang memiliki dua arti atau dua makna. Inggih Ida dané sareng sami, sumangdané prasida tinas, mangda becik pangresep druéné, ngiring sané mangkin cingakin gambar puniki. Nah, agar pengertian kita lebih jelas terkait dengan bagaimana adeg-adeg itu ditempatkan di tengah-tengah kalimat untuk menghilangkan penafsiran yang salah, mari kita lihat gambar ini. Adeg-adeg dipasang pada tulisan ngemit agar maknanya senantiasa jelas, yaitu sira sané ngemit rain Idané, yang berarti siapa yang menjaga adik beliau, bukan ngemit rain Idané. Yang berarti siapa yang menyelingkuhi beliau. Nah, sané mangkin ngiring lanturang bebaosan druéné nganinin indik pasang aksara tengenan majalan. Nah, mari kita lanjutkan pembahasan kita menuju ke pasang aksara tengenan majalan. Nah, tengenan majalan inucap mawit sangkaning wénten patemon kalih kruna utawi wénten patemon kruna miwah pangiring. Nah, jadi tengenan majalan itu pada dasarnya berasal dari pertemuan dua kata atau pertemuan antara kata dan akhiran. Nah, tengenan majalan punika prasida wénten yéning aksara utawi yéning kruna ring ajengnyané kauntatin antuk aksara nengen, tur malih kalanturang antuk kruna sané kaping kalih utawi kalanturang antuk pangiring sané kakawitin antuk aksara suara. Nah, jadi tengenan majalan itu dapat muncul ketika terdapat dua kata atau terdapat kata dan akhiran yang apabila kata yang di depan atau kata pertama diakhiri dengan huruf mati, sedangkan kata yang kedua atau akhiran setelah kata yang pertama tersebut diawali dengan huruf hidup. Nah, ingat lagi sekali, kata pertama diakhiri oleh huruf mati, kata kedua atau akhiran setelah kata pertama itu diawali dengan huruf hidup. Nah, Ida Dané sareng sami, mangdané prasida tingas, ngiring piarsayang gambar puniki. Nah, agar pengertian kita lebih mantap, mari kita lihat contoh dalam gambar ini. Inggih, Ida Dané sareng sami, risampuné Ida Dané puput nyingakin contoh utawi gambar sesuratan tengenan majalan. Nah, macihna sampun puput bebaosan iraga nganinin indik pasang aksara tengenan majalan. Nah, teman-teman sekalian, setelah kita melihat contoh-contoh penulisan atau contoh gambar penulisan tengenan majalan, nah, jadi telah selesai pembahasan kita mengenai pasang aksara tengenan majalan. Nah, sané mangkin ngiring lanturang ring sané kaping untat, inggih punika pasang aksara ardasuara. Nah, sekarang mari kita lanjutkan pembahasan yang terakhir, yaitu pasang aksara ardasuara. Nah, sané kapertama, aksara ardasuara inggih punika aksara setengah vokal utawi sané kabaos setengah suara. Nah, jadi aksara ardasuara tiada lain adalah aksara yang bersifat setengah vokal. Nah, aksara inucap dados kaanggén suara, dados taler kaanggén wianjana. Nah, jadi aksara tersebut bisa disebut dengan vokal maupun bisa disebut dengan konsonan. Nah, napi kémanten sané kabaos aksara ardasuara? Nah, apa saja yang disebut dengan aksara ardasuara? Aksara ardasuara inggih punika aksara ya, ra, la, miwah wa. Nah, jadi aksara ardasuara tersebut ada empat, yaitu aksara ya, ra, la, dan wa. Nah, risampuné Ida Dané uning napi nika aksara ardasuara, kadadosannyané pasang aksara ardasuara utawi pasang aksara ardasuara inggih punika tata cara nyuratan aksara ardasuara ring sajeroning kruna sané becik rumaning patut. Nah, teman-teman, ketika kita sudah mengetahui pengertian dari aksara ardasuara, maka sudah jelas pasang aksara ardasuara berarti tata cara menuliskan aksara setengah vokal atau huruf setengah vokal atau yang disebut dengan aksara ardasuara dalam bahasa Bali dengan baik dan benar. Nah, inggihan tata cara nyuratang utawi pasang aksaranyané inggih punika kapertama. Nah, jadi mari kita bahas satu persatu, yaitu yang pertama, yéning wénten kruna lingga kalih kecap. Nah, ring kruna inucap madaging aksara ardasuara pinaka wianjana. Nah, aksara ardasuara punika kasurat majajar, tur maning kasurat nénten nganggén gantungan. Nah, teman-teman, aturan yang pertama adalah apabila terdapat suatu kata dasar yang terdiri dari dua suku kata, nah, di salah satu suku katanya tersebut terdapat aksara ardasuara sebagai konsonan. Nah, maka aksara tersebut ditulis secara langsung, bukan dalam bentuk gantungan atau bukan dalam bentuk sandangan. Nah, inggih Ida Dané sareng sami, mangdané prasida tinas, ngiring piarsayang gambar puniki. Nah, baik, agar teman-teman dapat mengerti dengan lebih mantap, mari kita lihat gambar atau contoh ini. Inggih Ida Dané sareng sami, uger-uger ring sajeroning pasang aksara ardasuara sané kaping kalih inggih punika, ring sajeroning kruna lingga, yéning wénten aksara ra utawi buung utawi surang utawi rerepa utawi cihna aksara ra sané tiosan wénten ring ajeng aksara na, nah, sinah aksara na punika patut kauwah nganggén na rambat. Nah, jadi teman-teman sekalian, dalam suatu penulisan kata dasar dalam bahasa Bali, apabila dalam kata dasar tersebut terdapat aksara ra atau guung atau rerepa atau surang atau berbagai macam ciri daripada suara ra itu sendiri, ciri suara ra itu berada di depan aksara na, nah, maka na itu harus diganti dengan na rambat. Nah, saya ulang sekali lagi. Apabila terdapat ciri suara ra dalam suatu kata dasar, baik itu huruf ra langsung, terus ada guung, ada rerepa, atau surang, dan lain sebagainya di depan aksara na. Nah, dalam suatu kata ini ya, jadi na itu harus diubah dengan na rambat. Nah, mangdané Ida Dané prasida becik pangresepné, ngiring piarsayang gambar puniki. Nah, agar lebih mantap pengertiannya, mari kita lihat contoh ini. Inggih Ida Dané sareng sami, uger-uger aksara ardasuara utawi pasang aksara ardasuara sané kaping tiga inggih punika aksara ra miwah aksara la nénten dados nganggén pepet. Nah, yéning ring sajeroning nyurat kruna wénten aksara ra miwah la sané patut nganggén pepet, ra miwah la nika patut kagentos antuk rerepa miwah lelenga. Aksara ra utawi ra kagentos antuk rerepa, aksara la kagentos antuk lelenga. Nah, baik teman-teman, aturan penulisan ardasuara yang ketiga adalah aksara ra dan aksara la tidak boleh ditulis dengan pepet. Jadi, pada saat ada penulisan suatu kata yang menggunakan atau kebetulan terdapat aksara ra maupun la yang harus menggunakan pepet, maka harus diganti aksara ra itu dengan rerepa dan diganti aksara la yang mapepet itu dengan lelenga. Nah, mangdané prasida becik kawéntenan pangresep Ida Dané, ngiring sané mangkin cingakin contoh puniki. Nah, baik, agar lebih bagus pemahamannya, mari kita lihat contoh ini. Nah, sané mangkin ngiring lanturang ring uger-uger ardasuara sané kaping pat, inggih punika nganinin indik gantungan ra miwah gantungan la. Nah, yéning iwau iraga maosang nganinin indik aksara ra miwah la. Sané mangkin maosang indik gantungan aksara ra miwah la. Nah, gantungan aksara ra nénten dados nganggén pepet, patut kagentos antuk guung macelek. Nika nggih, malih pisan, gantungan aksara ra nénten dados nganggén pepet, patut kagentos antuk guung macelek. Nah, tios punika, gantungan aksara la utawi gantungan la punika dados nganggén pepet. Kénten nggih. Nah, jadi teman-teman, mari kita bahas mengenai aturan ardaswara yang keempat, yaitu tentang gantungan atau sandangan aksara ra dan la. Jika tadi kita membahas mengenai aksara ra dan la itu sendiri, sekarang mari kita bahas gantungan atau sandangan. Nah, aksara ra atau gantungan aksara ra tidak boleh menggunakan pepet. Jadi harus diganti dengan yang bernama guung macelep. Sedangkan gantungan aksara la boleh menggunakan pepet. Nah, ring sajeroning panyuratan ring kruna, ngiring sané mangkin piarsayang gambar puniki mangdané ida dané sareng sami prasida ngresep. Nah, dalam hal prakteknya di dalam penulisan suatu kata, mari kita lihat gambar ini agar teman-teman semua dapat memahaminya dengan baik, ya. Inggih ida dané sareng sami, sané mangkin ngiring baosang uger-uger ardaswara sané kaping untat. Inggih punika, yéning wénten rangkepan kalih kruna, nah, kruna ring ajeng inucap kauntatang antuk aksara nengen, kruna sané kaping kalih utawi kruna selanturnyané kakawitin antuk ra utawi ra mapepet. Nah, ra mapepet punika ten dados gentosin antuk guung macelep, sakéwanten patut gentosin antuk gémpélan ra repa. Duaning nika wantah angkepan kalih kruna, boya ja wantah siki kruna. Nah, jadi teman-teman sekalian, ada aturan yang terakhir dari ardaswara ini, yaitu apabila terdapat gabungan dua kata, kata pertama diakhiri dengan huruf mati, sedangkan kata kedua diawali oleh aksara atau huruf ra atau ra mapepet, maka ra mapepet itu harus diganti dengan gémpélan ra repa, tidak boleh diganti dengan guung macelep. Karena apa? Guung macelep itu adalah untuk satu kata. Sedangkan apabila ada penggabungan dua kata, dia diganti ra mapepet itu dengan yang dinamakan gémpélan ra repa. Nah, ida dané sareng sami, mangdané prasida becik pangresep druéné, ngiring cingakin gambar puniki. Nah, jadi agar lebih baik pengertiannya, mari kita lihat gambar ini. Inggih ida dané sareng sami, risampuné iraga puput maosang nganinin indik pasang aksara ardaswara. Nah, macihna puput sampun bebaosan iraga nganinin indik pasang aksara Bali ring rahinané sané mangkin. Nah, élingang nggih, pasang aksara Bali punika wénten tetiga, inggih punika pasang aksara kruna matengenan, pasang aksara tengenan majalan, tur maning pasang aksara ardaswara. Nah, teman-teman sekalian, setelah kita selesai membahas mengenai aturan daripada aksara ardaswara, maka selesai sudah pembahasan kita mengenai pasang aksara pada hari ini. Nah, ingat ya, pasang aksara itu ada tiga jenis, yaitu pasang aksara kruna matengenan atau pasang aksara atau tata cara penulisan kata yang berisi huruf mati, pasang aksara tengenan majalan atau pasang aksara tengenan majalan, dan yang ketiga adalah pasang aksara ardaswara atau aturan menulis aksara yang bersifat setengah vokal dan setengah konsonan. Nah, titiang taler nénten lali ngaturang geng rena pangampura majeng ring ida dané sinareng sami, bet pradé wénten atur titiang sané nénten mungguh ring sajeroning pikayunan. Nah, saya juga tidak lupa memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat kata-kata atau penyampaian saya yang tidak berkenan di hati teman-teman sekalian. Nah, sané mangkin ngiring puputang bebaosan druéné antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.